Center back. Okay, well, a decent first half, but she struggled in the second half. She's already on a yellow. Chance for Ghana, yes, Mukarama! That is a brilliant 10. Ghana in the lead in extra time. It is Mukarama Abdullahi. She shot Ghana in the lead from a goal down. The Black Princesses are within a touching distance of the As you can see, as the celebration continue, no just dey make mouth. They will beat you when e come for important game, like game that is so important, that cup, they go take cup from him. Like, Ghana go beat you. All you understand, Ghana go beat you when e come for important match. Any match that they will take cup, no fit na cup, they go beat you. Na this kind record na im Ghana dey look for. No be all those friendly match where you people are playing yourself. You know say they don beat you now. Even the friendly match, there's nothing important there. Na friendly match, nothing. Na this kind one na we dey talk about. Na who they go celebrate, they can celebrate in Ghana. Just carry your shame and go back. Stop making mouth. Wait, football, they go teach you. Come, Ghana go teach you football. Hope you understand. They go teach you how to play football. No be all those songs I just dey make mouth. They go teach you how to play football, okay? You stop making mouth, okay? You see ball, now you see. They beat you 2-1, 2-1. They beat you 2-1. Making mouth all the time. They beat you 2-1, 2, 2, 2, 2-1. What are you talking? 2-1. They go beat you. They go beat you in any angle. Yes. When you come for something important, as I always say, something important. No be a friendly match. I'm going to show you now. Don take the cup from you now. Yes, this one is so important now. We don beat you. We don show you shege. We don show you say you are small pikin. You people all are small pikin. Wetin? 2-1, 2, 2. They add 2-1. They beat you 2-1, but you will still come now. What are you? Maybe if people no go allow us on social media. Okay, now what are you talking? They don beat you now 2-1. You see, this one na im dey important. Na this one be important match. All the other one, you know, dey important. This one na important. We don beat you now. We don take the trophy from you. Now all of you should just carry your shame, put for yourself now, eh? Put your shame, oh. Put your shame. Hide your face. Hide your face. Just hide your face. Let's watch the celebration. Let's go for celebration. Na celebration time. Let's go celebration. Let's look this. Me ankasa m'ani agye ama mo because ahyɛseɛ no na mehu mo yie. Deɛ na esi yɛ. It's like, wohu sɛ ɔmo no, the way a na ɔmo si no, sɛ ɛkyɛ ɔmo. M'ani asɔ mo papa. Nyame nhyira mo nyinaa. I think you have exhibited some sort of leadership. What really happened in the beginning? You know, in football, we have our tactics. So when we started, we wanted to study how the Nigerians are going to play by not going deep. So we studied by being in our house so that we see how, or we see their weak points so that we can use that and punish them. How do you see the Nigerian players? They are not a bad side. They are also good, just like us, but we are Ghana, so. Of course, we are Ghana. Yes. Ghana has to win in everything. Congratulations, my girl, once again. Thank you. Ghana Supporters TV. Ɛna ndɛ yɛne mo ahyia wɔ Cape Coast ha yi. Wɔfrɛ me Candy Osei Abra. Na ebɛhwɛ bɔɔl anaa dɛ biribi na ɔde bɛyɛ? Mebɛhwɛ bɔɔl. Me nnamfo bebree bɔ bi nti meba sɛ mebɛ support ɔmo. Na yɛhyɛ bɔɔl no ase na ihu ne dɛn? Na me werɛ ahow. Asɛ na menni anidasoɔ biara wɔ mu, but mehuu sɛ energy ne start no, Awurade, hɔ na me push, me start mpaebɔ, medi vim. Mesi yɛ Ghanafoɔ de megye ɔmo di sɛ ɔmo ayɛ biribi. Ɛna mpanyinfoɔ nso ɔmo yɛ biribi. Yɛ biribi ampa. Nti dɛn ɛna wowɔ ka kyerɛ Black Princesses? Nyame nhyira ɔmo bebree, ɔmo ati yɛn anim. Nyame nhyira ɔmo pa, Nyankopɔn ma ɔmo ahoɔden a ɔmo bɛtumi de aboa Ghana, ama Ghana akɔ so. Yɛda ɔmo ase paa wɔ nneɛma yɛ ama yɛn. Nyame nhyira ɔmo. We love them. Ghana Supporters da wo nso ase. So Ghana Supporters TV reporting live from Cape Coast Stadium. Ɔbaapa, wo din de sɛn? Pakyɛ, yɛfrɛ me Roselyn Osei Amponsah. Na dɛn na ɛde wo baa ha? Oh, mepakyɛw, football yɛ nti na mebaa hanom sei. Wobɛ support ɔmo. Mepakyɛw, aane. Na nea biara w'abusuani bi anaa obi wɔ mu a wonim no? Mepakyɛw, aane, ɛyɛ Comfort Yeboah ne Amponsah. Ɔmo nti titiriw na mebaa hanom sei. Wohwɛ ɔmo nkekaeɛ a, beginning no yɛ start yɛ na wa wohwɛ a na ɛkɔ ne sɛn? Oh, beginning ne deɛ na vim ne so ate because mehu sɛ Nigeriafoɔ no hyɛ yɛ na sɛ anidasoɔ bi ani hɔ bio. But then mehu sɛ ɔmo put effort na mo sɛ yes, Black Princess foɔ deɛ ebedu akyire. Nti sisi ade na ɔka kyerɛ me. Meka kyerɛ ɔmo sɛ yɛda ɔmo ase wɔ nea ɔmo ayɛ ama yɛ, ɔmo ate Ghana anim, ɛnyɛ ɔmo a kaba na anka nisuo taa fi ani ase. But then yɛde sereɛ na ɛkɔ fie a yɛde wo Ose de dɛn? Me dzin dze Efua Baako Akohu Daako. Ma mekyerɛ ne dɛ Black Princess nti na meba ha dɛ meba dɛ mbɛ support hɔn. Aha, yɛn kings no wɔanyɛ adze a princess no ɔyɛ queens ɛn dɛ butu yɛn adu baabi na soso ampa so wɔato yɛn nyinaa ama hɛn. Le, Efua Akwele. Yo, ɛnneɛ na yɛde Efua Akwele na ewie. This is Ghana Supporters TV. My name is Maura, reporting live from Cape Coast Stadium. This one na im dey benefit us. They don beat you. We don beat you. Just go and sleep now. Think, sleep, sleepless night. I know e go pain you people. Yes, e dey pain you. E dey pain you. I know say e dey pain you. Yes, this one need to pain you well well because na this one dey important. No be friendly match. Na this one na im be important one. They don take the cup. They don take am. Go and relax. Just go and relax with painful, with heaviness. Carry the heaviness dey go. I know this one now go be another anger. You see, when e come for important match, I know people no dey understand what I mean, important match. Important match, anything that you go bring profit like this thing, Ghana go beat you. Yes, Ghana go beat you. Na this one na im be the match wey we dey talk about. Na this one na im be the one that is benefiting the country. Now we don beat you. Carry your shame dey go house now. They don beat you. Carry your shame dey go house. Hope you understand. All this one they say they dey go play for Morocco. That one we no value it. You no dey bring anything. You no dey bring anything to the table. But this one na im bring something to the table, and this one don disgrace you. Now wetin be your problem again? We don disgrace you now. Na this one na im be more important. Maybe small time I go say, hey, this one, but this one there's cup, there's something. Don beat you. I hope you are okay now. You are a small pikin when e come for football. The record is there already. They don beat you. Just go and relax. Carry your shame. God bless everybody. My name is Master Manager Naija News, and bye bye. No talk too much. Bye bye.